Það sem fékk mig til að hefja nám í hjúkrunarfræði að mér alltaf liðið ótrúlega vel inn á spítala og í svona spítala umhverfi. Og ég byrjaði ung að vinna á sjúkrahúsinu heima á Húsavík og ég hef unnið í ræstingu, í bítubúri, við aðhlyningu, sem sjúkrulega stöðu áður en ég fór í hjúkrunarstöðuna. Og ég man eftir því að ég var alltaf svona fylgjast með hvað hjúkrunarfræðingarnir væri að gera því mér fannst það svo ótrúlega spennandi. Þannig að ég vissi að þetta var eitthvað sem ég myndi alltaf líka vel við. Það sem ég myndi segja við nemenda til þess að sannfæra að fara í nám í hjúkrunarfræði bara af hverju ekki. Þetta ótrúlega skemmtilegt og lærdómsríkt en þetta mjög krefjandi líka. Og það mikið verklegt í þessu námi sem að mér finnst skemmtilegast að vita. Það gott félagslíf og þó maður sé í bekk með yfir 100 manns þá maður svo ótrúlega náinn bekkjafélögum sínum sem að mér þykir ótrúlega vænt um. Og þetta nám sem að mun snýtast mér hvað sem í heiminum og mun búa að alla ævi.